ሰላም ስገማ ማህበረሰብ እንዴት ናችሁ? እሺ boy yak man I'm back for another video of course in ጋቢና ይዤ ነው አምሳን ዛሬም አልተሻለኝም። ድምጼ ምናን ነገር ዛግ ካለባችሁ ምንም ልረዳችሁ አልችልም because ጉንፋን ማን ባይለኛው ነው የጠበሰኝ ይፍሚ ያ በዛ ምክንያት ድምጼ ዛግ ሊልባችሁ ይችላል። ምንም ልረዳችሁ አልችልም። እንደተለመደው ለቻናል አዲስ ከሆናችሁ ይሄን ቻናል ሰብስክራይብ በማድረግ የቻናሉ ቤተሰብ ይሁኑ። እንደገና ደግሞ ቪዲዮ ላይክ አድርጋችሁ ጀምሩ። you know what I'm saying ዛሬው ቪዲዮ course it's gonna be the one and only legit man ባለፈው ከሶስት ቀን በፊት አንድ ዘፈን ለቆ ነበረ get rich ከቦሳ ቤቢ 23 የሚባል ሌላ ራፐር ጋር እንደገና ኦኬ actually ሁለት ራፐሮች ናቸው ቦሳ እና ቤቢ 23 የሚባሉ እንደገና ደግሞ ሌላ ዘፈን ለቋል ከሁለት ሰዓታት በፊት they don't want to see us የሚል ምንም ሳይንስ ሶ በእነሱ ሪአክት የምናደርገው you feel me ለማንኛውም ዝገማ በርሰብ hopefully enjoy እንደምታደርጉ ተስፋ አደርጋለሁ። ብዙ አላዝጋችሁ በቀጥታ ወደ ቪዲዮ እንሄዳለን። alright እዚህ ጋር እንደምታዩት ነው። በመጀመሪያው እስቲ በዚህኛው ሪአክት እናድርግ። Hey, turn that bitch up, Glory. alright I'm tryna get rich. Get rich, I'm tryna get rich. Move my mama out the city, I'm tryna get rich. I ain't never had none, put that on my baby. Nah, nigga living lavish. I ain't never had shit, a nigga came a long way. You feel my pain, you don't know what I've been through. Talking to the mind, only thing that I speak to. I be getting high, the only way to forget you. That's why I never cry, never once tryna miss you. I'm tryna get that money. You see me, picture me rolling. Them lame niggas I never roll with. I'm on the road, just me and my pole. Ain't tryna die young, I'm on go. No. You say you had me, but you switched up. No. You tryna fool me, I ain't one of them. Now my heart cold, can't trust a soul. You turn me to a villain, but I'm not alone. I'm just tryna win, tryna see them better days I pray for. I'm just tryna see my brothers make it. You said that you want me gone, but I went up and leave. If I told you that I love you, would you still rock with me? Been in my feelings, took my heart, feel like a robbery. I'm bound to be the greatest, I know I gotta be. My brother died, should hit the heart, I hope he proud of me. Getting my feelings in my room, feel like a hardly sleep. Money. I'm just tryna win, tryna see them better days I pray for. I'm just tryna see my brothers make it. On the road, flexing with that chain, we gon' take it. I got the time, but I ain't tryna waste it. Money, I be getting high, I'm so faded. Bitch, get on my way, ain't tryna hit her, she safe. Money call, I'm on the way. Wish a nigga think I'm playing. Who the fuck gon' die today? Shoot you in the fuck. I'm tryna get that money. You see me? Picture me rolling. I'm tryna get that money. You see me? ኦኬ ሶ ፕሪቲ ማች እነዚህ ሁለት ሰዎች ሁለት ራፐሮች አክቹሊ የውጭ ሀገር ራፐሮች ናቸው እና ፕሪቲ ማች ልጄም ከውጭ ሀገር ራፐሮች ጋርም ኮላብ ማድረግ ጀምሯል። that's w you know what I'm saying that's w ማን ነገር ለማንኛውም በጣም አሪፍ ዘፈን ነው። በጣም ሶሊድ የሆነ ዘፈን ነው። you know what I'm saying እኔ ተመችቶኛል። it's like more generic የሆነ ዘፈን ነው ግን still አላ አይደለ አሪፍ ኮላብ ነው። በተለይ ደግሞ ላይክ የነሱን ቢት አጠባበቅ ምናምን ነገር at this point ክሪቲሳይዝ ማድረግ አንችልም። you know what I'm saying ለዚህ ነው የልጄብ ዘፈን ስሰማ ዘፈኑ ቪዲዮ የሚያጠው ይፍሚ በልጄብ ጉዳይ ላይ ብዙ ነገር አናወራም። ብዙ ነገር ምንለው ነገር የለንም። እውነት ለመናገር በዘፈኖቹ ላይ ክሪቲሲዝምም ሆነ just ምንም የምናገረው ነገር የለኝም honestly at this point this nigga is on the next level. you know what I'm saying like I feel like ሌቭሉ በየጊዜው እያደገ ነው የሚመጣው። you know what I'm saying like for some reason የሱ ራይዝ የሆነ ምንም like ትዊች አያደርግም ሁላ ወርታችሁ ላይ አይወርድም። you know what I'm saying like for some reason ዝም ብሎ ወደ ላይ ብቻ ነው የሚሄደው እና I wish this nigga success. you know what I'm saying like ሌላ ምንም ልለው አልችልም። በጣም ተመችቶኛል። this the top song ወደ ኋላ ተመልሼ መሰማው ዘፈን you know what I'm saying so በጣም አሪፍ ስራ ነው ልጄ። ሌላኛው ቀጣዩ ደግሞ they don't want to see us ይሄ ዘፈን ከሁለት ሰዓት በኋላ በፊት ነው የተለቀቀው። it's been 2 hours since this song came out and yeah let's check it out. They ain't tryna see us. Oh no. They don't wanna see us together.
They ain't tryna see us together. Oh yeah, that be too cold. ታውቂያለሽ ቅሪ እንደማልልሽ ሄዳለሁ ካልሽ ለዛ ይመስለኛል ቶሎ ሚከፋሽ ምንም ሳልነካሽ እንደማይመችሽ አውቃለሁ ብዙ ይጎ ያለበት ሁሉም ያውቃል እኔ ብቻ ባይ ላይ እንዳልነቀ ሰማሻለሁ ስለ ጓደኞችሽ ስታወሪ ሰማሻለሁ ያስከፉሽ ሰዎች ላይ ስፎክሪ ሰማሻለሁ ለመስማት ሚያልክም ቢሆን እንኳን ሰማሻለሁ መስማት አለብኝ አንቺን ልሰን መስማት አለብኝ ስላለ Listen. They don't wanna see us together. ክፍተት ካዩ ማላችን ዘለው ይገባል ቤታችን ስለሚያስቀና ፍቅራችን ለዛ ነው ሚከፋኝ ስላንቺ ክፉ ሲያወሩ ዝበል ዝጋ ምላጭ ሌላ ታሪክ ሳይጨምሩ ክፍተት አየም ብለው ደሞ መሽሎክ ሳይጀምሩ Shit is crazy though for real. They don't wanna see us together. It don't matter cause we getting better. This is for the hater. Hey, style አይደለም ይሄን ያህል መሆን ለቺክ ተመሽቶኝ ይሆናል the way she sucking on my ዲሞና እንዲያ ዋናው መግባባታችን ነው በቃ ሳይወጣ እስከ ጨረቃ አንተ ያላላትን ስኪንካ she said my nigga too dangerous አመና ስትልዋ አመነኝ ጀርፍን ያስኩት ብረታይ ስትም ይቀይራል ወደ ውሃ I don't even care about the hoe but I see my bitch like a diamond መስማት አለብኝ አንቺ listen Listen, yeah. Yanchi listen. Mesmat alabin, yanchi listen, yeah. They don't wanna see us together. They don't wanna see us together. They don't wanna see us. Okay, this one is a little bit unique, የሆነ ስራ ነው የሆነ ላቭ ስቶሪም ነገር ነው እንደገና ደግሞ በየመሃሉ he gets a little passive aggressive አለ ነገር እየሆነ ይመጣል ብቻ I like it it's dope more የፍቅርና a little bit of aggression የተጨመረበትም ዘፈን ነው የሆነ ሳላ you know what I'm saying he's to remind you niggas even though I care about my shorty hey I'm still a gangster ያላችሁ ነው you know what I'm saying ያበረ ስራ ነው ሆነ ለመናገር አፋቁረ በየጊዜው የዚህ ልጅ ሌቭል እያደገ ነው hey we was there when he was down there, you know what I'm saying? Tachiyale, we was there. And we still gonna be there when he is up there, you know what I mean? So, legit, I really don't have a lot of shit to say about this nigga. Because, because he's got it all. Because at this point, because ዘፈኑን ከፍቶ ሰምቶ ብቻ መሄድ ብቻ ነው because ስለሱ ብዙ ነገር ብያለሁ ስለ ልጄ but at this point ስለ ልጄ ብዙ ነገር መናገር ትንሽ boring የሆነ መጣ because you know I can't say a lot of shit about this nigga because yeah በቃ that's it honestly ገባ በረሰብ ከጊዜ ወደ ጊዜ ሌቭሉን እያሳደገ ነው የሚመጣው ከጊዜ ወደ ጊዜ ኳሊቲውን ሞር እያሳደገ ነው የሚመጣው and even more ብሎ ደግሞ ከውጭ ሀገር ራፐሮች ጋርም ኮላብ ማድረግ ጀምሯል that's W man I've seen I think ልጅ ሚካኤል ከዚህ በፊት አድርጎት አይተናል በል ግን I don't know መሰለኝ ተዘካሊ ብቻ ያ ራፐር ከተዘካላችሁ ልጅ ሚካኤል አብሮት እንትን ያለው ሰውዬ የሆነ ክራኬድ የሆነ ሰውዬ ነው እኔ ለመናገር ስለዚህ ሰውዬ የሆነ ቪዲዮ መስራት አለብኝ የሆነ ለመናገር ለማንኛውም ልጄ ቢያባበሉ ለዘፈኖች ናቸው በጣም ተመችተውኛል በነገራችን ላይ guys still አልበሙ ነው by the way this is the part of this album like literally በየሳምንቱ እንደዚህ የሚለቃቸው still አልበሙ ነው አንዳንድ ጊዜ በየሳምንቱ ሲንግል የሚለቅ እየመሰለን እየተሸወድን ነው መሰለኝ still his album that's the album yeah guys got to know this man ለማንኛውም ዝም ማህበረሰብ hopefully enjoy እንዳደረጋችሁ ተስፋ አደርጋለሁ ያበደ ዘፈን ነበር ተመችቶኛል I can't believe በ10 ደቂቃ ውስጥ ለዘፈን ሪአክት አደረኩኝ that's how it is ብዙ ጊዜ የምትናገሩ ነገር ሲጠፋ video is gonna be so short you know what I'm saying hopefully video አሳጥሮ ውስጥ ለነበራችሁ ሰዎች የወልማችሁ ተሳክቷል ቪዲዮ አጥሮላችኋል እንደዛ ምትሉ ሰዎች በቃ ከዚህ በኋላ የልጅብን ቪዲዮ አፕሎድ ሳደርግ ብቻ ማየት ትችላላችሁ because ዘፈኑን ከሰማሁት በኋላ ብዙ የምናገረው ነገር አይኖርም ብዙ ምለው ነገር አይኖርም አብዛኛውን ጊዜ ጀነሪክ የሆነ ነገር ነው ከዚህ በፊት የተናገርኩት ነገር ነው you know what I'm saying so አሜን ሌላ ምንም ምለው ነገር የለኝም ይመቻችሁ hopefully enjoy እንዳደረጋችሁ ተስፋ አደርጋለሁ ልጄ ያበደ ስራኑ ቀጥይበት ያራዳ ልጅ በሌላ ቪዲዮ እስከማገኛችሁ ድረስ ዝገት ማህበረሰብ
ፒስ